Bore da, meddwl Ennyn. Be ti'n ei heddiw? Wel, dwi'n creu fideo ar gyfer ddisgyblion sydd yn mynd nôl i'r ysgol cyn bo hir am dwdlo. Dwdlo? Ond mae pobl yn cysylltu dwdlo gyda gwastraffu amser. Neu rhywun sydd ddim yn gwrando neu ddim yn canolbwyntio. Dwi'n gwybod, ond na, meddwl Ennyn. Mae ymchwil yn dangos bod dwdlo yn ffordd wych i bobl ddatrys problemau a prosesu gwybodaeth sydd yn helpu i ni ffocysu. Pryd wyt ti'n dwdlo, Ennyn? Dwi'n hoffi dwdlo pam dwi ar y ffôn ac yn cael sgwrs bwysig neu yn trafod emosiynau. Mae dwdlo yn helpu fi i ganolbwyntio a theimlo'n llai nerfus. Ond Ennyn, ydy disgyblion yn cael dwdlo yn yr ysgol? Mae'n debygol iawn na fydd yr athrawon yn hapus i chi ddwdlo ar hyd eich llyfrau ysgol. Felly beth am gael llyfr bach arbennig just ar gyfer dwdlo? Sut dylai pobl fynd ati i dwdlo, Ennyn? Dylai dwdlo ddod yn eitha naturiol i bawb. Sim rhaid chi fod yn artist i allu dwdlo. Ond, os nad ydych chi'n siŵr lle i ddechrau, dyma rhai syniadau i chi. Dechreuwch efo llyfr bach braslunio a beiro ddi fine liner. Mae defnyddio beira fel hon yn golygu y byddwch yn dysgu neu marciau'n hyderus gan nad ydy hi'n bosib rwbio'r marciau allan. Be am dynnu llun anifail gan ddefnyddio squiggles yn unig? Allwch chi ddyfalu be di hwn? Syniad arall ydy rhannu tudalen yn 6 rhan a'i lenwi gyda phatrymau amrywiol. Wedyn, beth am fraslunio cylchoedd a sgwariau a'i llenwi gyda unrhyw beth sy'n dod i'r meddwl. Gall hyn fod yn batrwm, neu'n wrthrych, neu'n anifail, neu'n berson. Peidiwch gorfeddwl neu bod ofn gwneud camgymeriad. Diolch, Ennyn! Croeso, meddwl Ennyn! Sut ydyn ni'n dechrau chwyldro dwdlo, Ennyn? Gyda di wrtha i.